ауыл. Ұйқыңнан оянғанда ең алдымен көліктердің дауысы емес, ауыл тіршілігінің дауысы естіледі. Ауыл адамдары тұра салысымен әрқайсысы өз жұмысын істейді. Жасы келген кісілердің не үшін ауылда тұрғысы келетінін мен енді түсіндім. Ауасы таза болғандықтан бәрі ұйқысынан ерте тұрады. Ал мен болсам, әлі ұйқыны сойып жатырмын. Ay anav, soğukun eşki tağı aksak koltuk, it kağı balganın zor mu? Qaydan bileyim, sol eşki var o, abdan invalid bol, bitti özü. Rasi. Arman əlik tazatır mı? Ozu garantı köyler, ağılğa gəze oldu, ağızın su ağıp tüs köyüp neden yuqtaydı. Ay, bugün birinci jumıs günü bar o yatayın. Koyi jata versin, deyiz be. Akimşilikte jumıs bar o deyizim mi? Sonsuz da bitedin. Сосын ренжіп жүрмей ма? Немене ренжіп? Оятсам ренжіп, оятпағанға несі ренжіп? Жарайды. Ал, ешкінің аяғын көріп болып, түстен көйінді. Жеткізбе саған. Кім күндер анау, мен қаладан келген орынбасарым жұмысқа кетті ма? Қайда жүр ол? Ұйықтап жатқан шығар. Ұйықтап жатыр? Міне. Мені капиталистер көрдің ба? Жатып шер арам тамақтар. Әй, жұмысқа келді, ұйықтағаныз. Жұмыс деп отырмыз ғой. Қаланың адамдары сондай. Өткенде естеріңізде ме? Біздің үйге келген, қаладан келгендер. Қонақтар ма? Иә. Екі күн тұрмай ұйықтаған. Қой! Сөйтті ма? Сандығы сіз айтасыз. Әрине енді шайына димедрол салып бергенде. Димедрол салған ба? Міне, Сандығаш. Бүйтмесе бас есепші болам ба, а? Сонда екі күн ұйықтатқан. Тамақ бермейді, рахат, жатады үйде екі күн. Сандық ашты. Мен ойлап тұрмын, мен сол осы орынбасарыма қандай жұмыс берсем екен, а? Қандай шаруа таптырсам екен. Жатамын өзі. Аманжол Жоламанұлы, есіңізде ме біздің ауылда асфальт төселмеген көшелер бар ғой? Соларды санап шық деген едіңіз мүмкін. О, сен, мен ұмыт күткен екен, сен ол орындамаған екенсің ғой. Дұрыс, молодец. Вот, бұған тапсырамыз. Санап шықсын, қанша шұңқыр бар, қанша жер жарылып кеткен. Бас есеп шықсам, Дұғашқа тапсырсын. Дұрыс болды, дұрыс болды. Ой, Арманжан, келсейші отырсай, шай шығып болатын болды. Кешіріңіз. Шай шыққай шығыр. Кәр жарты сағаттан кейін мен караоке айтам. А, караоке? Ауылда караоке бар ма неге? Караоке бар. А телевизордың астынан үй сатылады, санузелі бар, телефоны бәлем бай деп тұрып, соны айтамыз біз. Ояғы оның субтитры дейді ғой. Сендер осы қаладан келіп ап, бүкіл денің өзгертіп жүресіңдер. Сол караоке, біз соны айтып жүрміз. Арман, сүтпен сүтсіз? А, жоқ, қарашай, сүтсіз. Ай, сүттің мол қаймағын салып тұрып құйып бір. Бұл химия жеп, анау әспәлт түскен бала сүттің қаймақтың не екенін білсін да? Аға, енді сол қалаға бара жатқан осалдың сүттері шығар. Ой, сендердің қалаңа барғанша бұл су болып кетеді. Ана қытайларың пластмастан ет жасап жатыр ғой. Оған сүт деген сөз бе? Олардың да ойлап таппайтын жоқ. Аға, мен сұрайын деп едім. Дәріханада бар ғой. Кітаппен шай ішкім тұрды, ол не үшін? Ол енді біз ол жерде кітап оқып отырып, шай ішіп отырамыз. Ешкінің аяғын қарау керек еді әлі. Жұмыстың бірінші күні мен кешігіп қалдым. Йо-майо! Арман, асықпа! Ой, болмады да. Айттым саған ұяту керек деп. Ұйықтасан, шаршады деп. Өй, бай, ешкінің май қашаннан бері менің айтқан істеп жүрдім. Тұрдысым, тұрып, жаттысым, жатып жүргендей. Өй, бай. Өй, қойшы сенде. Ал жақсы, мен кеттім. Берген еркем, меркем ай, еркелеткен меркем ау, еркелеткен меркемді, еркелетсем еккен ай, еркем, еркем, меркем ай, еркелеткен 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 меркем
erkem mal, erkeletken erkemde, erkeletse mekken ay. Nere gerek dünye, jinağan men erkem. Мужала өзінде ме? Өзінде. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум аға. Оу, қайда жүрсің? А? Ұйықтап қалдым маған. Ұйықтап қалдым? Әй, сен менің орынбасарымсың. Жауапты қызмет. Ал сен болсаң, кішкентай бала ұқсап, ұйықтап қалдым. Кешіріңіз аға, енді қайта алмайды. Ертең таңертең сағат 9-да ата-анаңды ертіп келесің. Деп мектептің оқушылары ұқсатып, айтып тұрсам жараса ма осы? Ұялмайсың ба? Гүлнәр! Гүлнәр! Яман жол, жоламанылы. Бағын ағыларын бәрін алқыш. Бұна ең соңғы болатын болсын. Түсінің бе? Ет болады. Сен жауапты қызметкерсін сен. Кешіп келдім. Ұйықтап алдым деп. О! Арманға бер анам бәрін. Ananı da ver. Oh! Çöpedim, ne o ne? O da oran sırak. Bula ağıldın asfalttan bağın yerlerin ölşep, oy şıkırın, burlus kurlusun bərin kağızğa sürüp bas esepşi sanduğaşıqa tapsırasın. Aha, mazak kılıp tırsız mı? Men... Жол жөндейтін адамға ұқсаймын ба не? Мен вообще артық сөз жақтырмаймын. Тапсың ба? Интернет бар ғой, интернеттен қарап есептеп алсақ болады ғой Аманжолға. Біріншіден мен саған Аманжол аға емеспін. Мен Аманжол кім ұлы? Жол Аманұлы. Есіңізде жазылып тұр. Жаттап ал. Екіншіден біздің ауылда интернет жоқ. Болмаған, болмайды да. Осы есіне шығарма. Үшіншіден, өз уақытыңды өзің босқа алма. Тапсырманы орында. Бар, Гүлнәр жолды көрсетіп берші. Аманжол Жоламанұлы. Қалай түсінбейсіз? Қаншама адам интернет арқылы байып жатыр. Бүкіл әлем интернетте отырады. Мен нағып түсінбеймін. Түсінем. Бірақ мына интернет бұл адамды жалқап өтеді. Адам болғаннан кейін бейнеттену керек, еңбектену керек. Адамды адам еткен еңбек. Енді мен бұл ауылға жер өлшеу үшін келген жоқпын ғой аға. Не үшін келдің? Жұмыс істеу үшін. Бердік қой жұмыс. Істе. Адам мен қатыра бермей. Мен істемеймін. А? Аманжол Жоламанұлы. Қазір әлем деген күшті қарқынмен дамып жатыр да. Мына интернеттің жоқтығы бізді талай қол жетімді күшті нәрселерден алшақтатып жатыр сөзім шыны керек. Сендер осы интернет деген нәрсені қойыңдаршы. Әбден жалқау болып кеткенсіңдер. Әй, сол осы интернетсізде осы ауылды көркейтіп, осы ауылда жұмыс жасадық қой. Енді қазір заман деген заман дегенді қоя. Заман емес. Қанша болды? Шыдасып кеттім. Бастап есепті бар. Көше басынан бастап та? Енді бізге нақты цифр керек қой. Қанша жер асфальттанбаған жолдар? 451 деп жаз салайықшы. Ей, болмайды. Сен үкіметті алдайын деп тұрсың ба? Басынан баста. Нақты цифр керек маған. Мына ағам, мына жақтан 430 болған, несімде 430 мен мына жақта 430. Тошыны ма? Иә. Бермей қарай санай енді. 450. Елу ме? 30-дан кейін бірден 50 көшіп кетесің ба?
31 ga ketip qaldı. Tuskas şik ağa. Ne? Tuskas şik. Sen keşir. Mən bir hesabtep bitesin. So gözde bar, tuskasını içesin. Yengbe ketsen erinbey. Toyadı qarnın kelinbey dide. Şunun ba? Hesabtey ber, ayqaylap sanap. Men tuskasqa ketsin. Kanca? 560. Hey, 100 metrede ne yapacaktın bu? Cahaya gene 437 oldu. Ana cermi ana cermi 100 metre baktırmasın tutsakar. Yok, kalsın demem. Oy, lan, lan, cem korbeli oldu. 440, 440 bol dağın kalsın dayım. Asız demdi olsun. 564. 685. 790. Hey. Kalsın dayım bakın, kalsın dayım. Biz 90. Ah, alo, Dilen, kalaysın, men ko Arman. O, Arman, jaksı, özün kalaysın. Europa kalay. Bär jaksı, bırak Europa emes, Dilen. Kalay Europa emes. Endi sol, men sağan bar şındıkta aytayın, dostumda aldığan dürüst bolmaz. Toktaş, dürüstap sündürüş, aytış. Tük tüsünbedim. Мен еш кандай Европага кеткен жокмун. Кайда кеттин? Аулга. Кайда? Аулга дейм, аулга. Аким орун басары болуп аулга келдим. Сен же катырасың. Азыр сен сонда аулда жүрсүңбү? Арман, кыскасы, проблеманы чеч. Калай деген мен де аул акимдин орун басарысың го. Туу, күлө бермеше айналайын. Үндө басым катып жынымстап жүр. Мына жакта жолдор деген жок, шаң тозан. Uyalı baylanış yok, bir üngürde jatkan siyaktım. Adamlar da bir türlü kızgı. Avda Europa de bol apbedin. Ne koy, Dilen sen şükün beşini kaytpaya koyar ama aramızda kalsın. Kızlarga, çekitlerge mül demiştin kaytpa. Korkpa, eş kimge aytpayımın. Jaksa dake, bärine selam ayt. Men bar bana tüsünksüz kızgı adamdarmen barıp söyleseyim. Jaksa. Jaksa, davay. Men sizlerde sağındım. Jaksa. He? Sen nege bizden ağlı çamandap dursun? Keçi. Egez ağam aytsam sındıradı o? E, keçi deyim mi sağan? E, körüreyimiz bugün sağan kasek. Oy, kasek'tin kasek'ın görüp sadık. Kim bolsa da yertik bel, sündün ba? Körüreyimiz. Davay. Arman katıradı. Jumıs tege ağılığa getti. Men ömürümde olay istemes edim go. Son aytam. Gülnar, Gülnar. Biz bir yengbektendik bugün. Çekiş, şey. Sizge sütpen, sütsüz, kara şay, kök şay, kantpen, kantsız. Canıma bilesin o bağın, kara şay, sütpen. Ama arma sağın şey. Bir bir mağın. Gördüğe, oğan da kara şay, sütpen. Ne gördünüz mü? Yengbek etsen erinbey, toyadı ğırının kembey. Әкім мен бірге қарашай сүт ішпен ішетін болды. Жарайт. Айтпақшы, аман жол жоламан сізге аудан әкімі хабарласын айтатын бір жақсы жаңалығым бар дейді. Ойбай, болды ғой. Алло, ассалаумағалейкум. Жағдайыңыз жақсы ма? Шүкір, рахмет. Үй іші аман есен. Үй іші, сырты, жаны, төбесі, асты дегендей. Подвал бар ғой бізде. Я көк иттер кетті ғой ауданға сізге. Не? Бір жорын? Ойбай, мынау не деген қуаныш? Біздің тарихта неге жумаймыз? Жуамыз. Рахмет, рахмет, бір жор, рахмет. Не болып қалды аман жол жолмын? Біздің көк иттер аудандық спорт жарысына бар бірінші орын алыпты, бірінші орын. Гүлнар! Ертең келіп қалады, күтіп алуымыз керек. Соған жақсылап дайындалыңдар. Дайындалыңдар. Жарайды. Арман, сен де дайындал. Көк иттерді күтіп аласың.